C'était trop bien. Hein, Il y a Lurette, hein, que j'ai pas fait une nuit complète comme ça. Bon voilà, ben on y est, hein. Ça fait 6 mois qu'on prépare ça. Bah c'est beau, c'est beau. Donc là cet après-midi, premier jour, première course du championnat d'Italie pendant 4 jours, jusqu'à lundi soir. Il fait chaud, il fait beau, l'eau est claire. Le thermique va rentrer à 25 nœuds. Donc pour l'instant sur le championnat d'Italie, une quinzaine de bateaux. Et puis on attend 25 bateaux, 25-30 bateaux sur le championnat d'Europe à partir de mardi. Principalement les Anglais qui viennent agrandir la flotte de ce jour. Le mec de Rosser, si jamais il le met pour le national. Parce que les Italiens ils le mettront pas. Moi j'en ai fait pas non plus. Bah, moi si jamais il l'autorise et que enfin à un moment je veux pas qu'on perde non plus là-dessus. Donc je sais que nous on a tous les trois on l'a, donc au pire on n'est pas défavorisés. La manif. Ouais, ben on va mettre celle-là. Tu l'as? Elle est sur l'arceau. C'est aussi bien que personne n'utilise. Ici elle y est. C'est mieux. Bah, vis-à-vis des Italiens, il n'y a personne qui l'a en Italie, donc c'est pour tout le abusé monde. sinon. Pour tout le monde, c'est mieux que personne n'utilise. Pour les autres. Même pour nous, tu vois, je sais pas si elle est tellement différente à régler que l'ancienne. Même pour nous, je suis pas sûr que ce soit une bonne chose d'utiliser. Moi je pense que dans du vent fort ça change rien. Par contre dans un petit médium à mon avis ça change. Donc, ouais. Quand même.